Nyob zoo na, kuv tsoom viv ncaus thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no ces peb muaj ib tug tub thiab ib tug nyab na yom. Ces yav tas los ces kuj muaj me ntsis lus thiab tab sis mas yog kev niam txiv xwb yom. Tab sis tsis paub tias yog tus nyab ho hu li cas rau tus niam ces hnub no tus niam tuaj muab ob niag lub cuab tam sau na, muab tej khoom vaj khoom tsev sau es yuav coj tus ntxhais nrog tus niam mus no na. Es sawv daws ho caum kuv nrog kuv mus saib saib yog niam tais yuav kom ua li cas rau li cas na. Es niam tais nyob lub zos twg? Niam tais nyob sab Ub Doos Xais nram lawv lub zos Pas Moos ne yom. Muab tsis paub lawv lub zos zoo thiab tab sis niam tais yog tus ntoo txob khuam liab liab no na. Sawv daws sim nrog saib na yom. Peb tus nyab ces yog tus saum no na. Peb tus nyab ces yog tus saum no. Tsis paub tias xyov yog nyab hais li cas rau niam tais ces niam tais thiaj li tuaj txog na. Ces niam tais yuav muab lub cuab tam no sau kom tus ntxhais nrog niam tais mus xwb na yom. Cov nra yog cov hauv na. Sawv daws nrog saib saib yog ua li cas no ces. Nej mas tuaj saib coob kawg nkaus na. Tuaj saib coob kawg nkaus. Ob tug tom no yog ob tug thauj niam tais tuaj na. Ob tug tom no yog ob tug thauj niam tais tuaj, tab sis ob niag tsis paub dab tsi na yom. Yog ob tug dab laug na, ob niag tsis paub dab tsi ces thauj niam tais tuaj xwb ces coj pais no na. Tsis paub tias cas ho yuav tshwm sim tej teeb meem ib yam no thiab na yom. Neeg mas coob kawg nkaus tsis nco qab ntshai pheej yaj li na. Sawv daws sim nrog saib seb na. Tsis paub tias yog niam tais tsis txaus siab twg, niam tais tuaj ua kub ua ntxhov ces neeg tuaj saib coob kawg nkaus li na. Tus nyab no yog peb cov nyab Hmoob Yaj na. Mus los tus vab mus nrog thiab na. Tej zaum nyab yeej sib hu xov tooj os, nej tsis paub. Tag kis no nyab niam kuv tus dab laug twb rov qab hu tuaj rau kuv xov tooj, es kuv tsis teb xwb. Nws yam lam los coj tes kev cai xwb no kuj ib zaug hais txhob txwm tuaj coj ces ib zaug hais xwb mas. Yog li mas leej twg mas tsuas hais leej ntawd tas rau mam mus os. Neeg mas tuaj saib coob kawg nkaus, tsis nco qab ntshai phaj nyaj li na lawv na. Peb twb rub rub dab laug niam tais txawm tsis pub niag los tsev. Tau ib tug no es tub thiab nyab los twb sib hlub ne, tais. Peb tsis tau pom dua niam tais tuaj coj ntxhais. Niam tais tuaj coj ntxhais rov qab no na. Ua niam txiv nyob ces yuav kom zoo ces tsis zoo thiab yom, tsis hais khub twg yeej txawj muaj kev tsis sib haum xeeb thiab tab sis mas ua zoo sib tham, yog tias yuav coj tus ntxhais rov qab li no ces yuav tsum tham kom muaj chaw rau na, yog tham tsis muaj chaw rau es cia li muab lub cuab tam sau li no ces nws tsis zoo nkauj na, ua rau teb chaws hais yus thiab ua rau luag tej saib los kuj tsis zoo nkauj thiab. Kuv tsis nyiam kuv tus vauv no lam yuav txhaum kuv tsus hais, zaum no no mas hais. Ho yog tias kuv tus vauv no muab kuv tus ntxhais yuam cai ua nyuam qhuav phais plab muab yuam rau kuv hais peb ua niam ua txiv, peb hais. Ua dab plig los koj zoo koj tus zaum zoo, hmo no noj hmo ib hmo noj hmo tso, koj tus sawv tso, ib pas los yeej tsis muaj ib pas saib na koj tsuas na. Koj cia ua no mas tsis yog lawm. Ob tug dab laug ces yog ob tug sawv nram qhov rooj ntawd ne, ces niam tais kuj tsis pub ob niag los tsev ces ob niag nyob nraum zoov ntawd. Tag kis no ua nyab plig os. Ntawd xwb es, qaib zos yus tus vauv txom nyem zog ua tsis tas li siab los yus ua tus zam txim os. Ua yog ua tau tus qaib tsis zoo siab yus ua tus npua los kuj hais zoo zoo. Mas yog peb cem cem thiab yog dag hauj lwm mus. Ua peb coob kawg peb tsis nco qab npog qhov ncauj qhov ntswg li. Cov no kis mob mas nej tuaj tawm. Tsis nco qab npog qhov ncauj ntswg li a. Tus nyab yog tus zaum no na. Tais tuaj ua tsiv kawg nkaus li. Tais yog tus no na. Nag hmo niam tais yeej hu rau koj los nyab. Nyab kuj qhia tias niam tuaj saib wb thiab. Tsuas qhia ntawd ne, es lawv kaw kev ces niam lawv tuaj tsis laib no thiab es tos nco tshwm plaws ntawd thiab ne. Paub tsis os. Dab tsi los ua zoo sib tham lawm txhob ua li no. Yog tias koj tias koj nrog niam pais, koj tsis aus peb tus tub lawm no ces koj thiaj li pais. Yog tias tseem aus ces ua zoo sib tham xwb mas, sib tham zoo siab ces niam pais niam no xwb mas. Es txog qhov ua plig ces mam li sib tham mas ua tsis ua cas. Koj mus yuav tau na. Niam tais, zaum tus tub ua cas tsis zoo siab los hais rau peb ua yuav txiv. Tsim qhov twg los hais peb thiab mas. Koj tuaj txog koj pab peb kho thiab. Kho tau kawg mas, cas yuav tsis tau na, kho tau kawg, koj tsij zaum es tham zoo siab, nej mus los ntoo siab, txhob ua li ntawd. Ces niam tais pes tsawg yuav coj kom tau tus nyab mus xwb ces tsis paub hais li cas li. Rau koj nyob ib hnub mam rov qab los na. Zaum tham xwb los zaum. Koj tuaj koj hais zoo es tias kuv tuaj tos ntxhais thiab vauv no yog tub tsis pub koj mus ces peb cas tsis pub txhaum na. Muab ua los mas zoo siab los mas koj muab ua los yog koj tus nyab, koj tus ntxhais yog peb tus nyab los mas. Es yog qhov twg tub tsis yog qhov twg nws tsis kav qhia peb ua niam ua txiv los koj tsis paub yuav hais cas na, niam tais yuav coj kom tau tus ntxhais mus ces tsam no ces saib nyab xwb. Tus nyab los quaj tas zog thiab, tsis paub ua cas li na yom. Ua niam txiv yuav kom yuav zoo yeej tsis zoo tab sis mas yeej muaj kev sib cav sib ceg tab sis tej no yog lub thab mab das xwb yom. Tseem ceeb yog yus khub niam txiv txawj sib hais na, tab sis qhov no tsis paub tias yog ua cas tau pom niam tais cia li tuaj txog ntua na yom. Ces niam tais yuav muab ob niag lub cuab tam sau ces cia li yuav coj tus ntxhais mus li lawm xwb na. Muaj ib tug me nyuam lawm na. Nej mas coob kawg nkaus los tsis nco qab ntshai phab nyaj li no lawm hnub no ne. Los zaum no. Koj hais twb tsis ua cas ne, koj twb tsis qhia peb mus ne. Poj niam tsis yuav yus mas, yus tsis yuav poj niam ib tug no zoo tuag ib tug lawm, poj niam tsis yuav yus no zoo tuag tus txiv thiab. Neeg tso quav ntsis, sib hais, koj tsis txaus siab, koj hais rau lawv, lawv ho hais li ho ua cas rau nyab, Peb nyob ntawm no ua ke txog tav no los twb tsis muaj tej qhov loj loj dab tsi thiab ne tais. Kev sib cav sib ceg ces tsis hais khub niam txiv twg yeej txawj sib cav sib ceg thiab tau noj thiab mas. Koj tsis kom koj niam pw ces nrog neb pw ib hmos tso no xwb mas. Nyab na, koj laus na, tub li muab koj yuav laus tag na, mus tsis tau txiv li na. Ntawm no nws muab yus yuav laus tas, nws liam kom nws laus ib yam yus thiab.